ал енді мынау енді бұйырлатқан құдай, бүкіл енді бұл енді батыс бар, шығыс бар, оңтүстігі бар, солтүстігі бар, жалпы бүкіл қатысып отыр Қазақстан бойынша жан жақтан, әйтеуір өз шамасына қарай құрбандық дегеннен кейін аударып, ол да жақсы екен деп. Енді соған енді бұған үлкен ақсақал мен ақсақалық қояды да, мен қайта қызметші болам бұл жерде, әл қайда мен енді жұмыс істеуім керек, сонымен сізді күтіп отырмын, болмаса сізге басты беріп жібереміз бе деп. Көрдіңіз ба, құдай айдап сізді ана жеті әруақ айдап келді деді ғой, жетелеп. Әйтпесе бір уақытта әл беретін шал емессіз шамасы. Алып кетемін ғой. Иә, алып кетесіз әрине, сол беріп жібереміз сізге. Иә, сондықтан енді осы астың енді батасын беріңіз. Бұны көп неге саламыз, халық сол сізбен бірге әумин дейді сіздің берген батаңызға. Қаншама адам қол жаяды. Ал кеңі ләк әуминнікі кәнекей. Ой, жаратқан құдірет ниетімізді қабыл етті, иманымызды қабыл етті, баршамызды жарылқауды қабыл етті. Әмин. Бергенін Алла алмасын, жаманшылық болмасын. Осы отырған жамағат береке бірлік орнасын, әруақта ата бабалар баршаңызды қолдасын. Әмин. Таудай талап берсін, талмайтын қанат берсін, отбасыларыңызға баянды бақыт берсін, ұзақ ғұмыр, тұрлаулы бақыт берсін. Алла.